Saludi, benagataus in Noas, su gazetinu in sardu de Canali Coranta. Bieus ite noas oi in dì primu de ladàmini dusumilla e dexiotu. Mors tua, vida mea, sighint is chèscias e is manifestatzionis de is ativistas contras de s'atividadi de sa fàbrica de bombas sa RVM Italia de Domusnovas. Custu sàbudu invatu is assòcius si funt atobiaus a in antis de is ecas de s'indùstria bèllica in Matt'e Conti, in su sartu de Domusnovas, aundi ant aparixau un'arrexonu po aparai e contai Totu is paradas de sa lota finas a oi in dì e finas po allabai sa memòria de is vìtimas de sa guerra in su Yemen aundi ònnia diri, spricant is ativistas, morrint pipius a centus, pipius mortus dae bombas sardo-tedescas. A averai a pitzus de sa manifestatzioni a ponni trèminis ddoi fiat finas una xedda de politziotus chi ant tancau s'istrada po stresiai s'arriscu de lompi a is làcanas de su stabilimentu. Sa chèscia at priminciau in paxi, in paxi at sighiu e acabau. Non ddoi funt stètias brigas ne avolotus. Mancari custu, a calincunu no at agradèssiu, difatis, a sa torrada, is manifestantis si ndi funt agataus de una sorpresa marigosa a tastai. Is veturas postegiadas a unas cantu centu metrus de su logu de sa chèscia fiant totus pintadas a vernice. A nai de Angelo Cremone, Unu intre is coordinadoris de is assòcius, custa acuntèssida est un'afracara a nosus e finas a s'informatzioni. Est genti mala e perigulosa, ma no est sa primu borta chi arriceus melècias de aici. Su tempus malu est lompendi, cabudanni puru est spaciau e su mesi nou intrat in paris cun su tempus malu. Su tempus si furriat a priminciai de custa cida e funt previdias undaras, temperaduras abascendi e finas bentus a centu chilometrus a s'ora. S'autòngiu est cumincendi e totu e cuminciat cun su bulletinu de allerta meteo. Sa Protetzioni Civili at bessiu un'avisu a priminciai dae is dexiotu oras de oi, lunis primu de ladàmini, finas a mesunoti de crasi martis dus. Cunforma a is averaras de s'Ufìciu Meteorològicu de s'Aeronàutica de Decimomannu, Dae su mengianu de oi su bentu estu s'at a pesai antis lèbiu e passu passu s'at a afortiai cun sfuriadas finas a noranta o centu chilòmetrus a s'ora. Su mari at essi avolotau cun undadas me in sa costera ocidentali. Po martis is temperaduras podint abasciai finas de dexi gradus, po torrai a artziai mèrculis torrendi a s'assetiai a is valoris de sa stagioni. Po crasi funt prevìdius finas àcua a trevessura. Sardigna terra de diabete. Sa Sardigna est sa terra de su diabete, ddoi bivint giai norantamilas diabèticus a pitzus de unu milioni e seticentumila isulanus. Ònnia annu ddoi funt centubinti personis diabèticas in prus E prus che totu funt piciocheddus, su bintiseti e tresi po centu non si ndi curat, su sexi po centu andat a peus e giai su dexi po centu nci at perdiu una gamba o unu bratzu e custu at cajonau ispesas mannas po sa familia. Atrus datus de importu chi betint pistighìngius, giai su seti po centu de is pipius intre is otu e is noi annus est isbuddau. Totu custus Funt is datus de s'Assòciu po su diabete infantile e giovanile de Sardigna, chi at istèrriu una relata de intregai a s'assessori a sa Sanidadi Arru po aparai s'ausèntzia de su Servìtziu Sanitàriu Regionali me in sa porridura de meixinas e in is scolas primàrias aundi a su prus s'afainant is babbus e mammas, dapoi si ndi curant is maistrus e e in sa prus pagu parti, su sei po centu, si ndi curat s'ASL. Sa relata est finas po pesai sa chèscia, narat su presidenti de s'Adige, Antonio Cabras, sa Regioni at fatu acòrdius cun s'Istadu po sa gestioni regionali de custas acuntèssias giai in su millenoixentonoranteseti, ma finas a oindì nudda est amellorau. Aici narat su presidenti, incarau a s'assessori, Ddis intregaus custu documentu a manera de dd'agiurai in su traballu cosa sua. Is cunsillus pertocant s'istitutzioni de servìtzius de assumidura de traballadoris, annoamentu de is cumpetèntzias de is traballadoris, ainas sanitàrias, atras ainas e totu is cuncordamentus. Cantieri forestalis in Biddemassajus da ddoi ari tempus finas a crasi martis dus de ladàmini po pigai parti in Biddemassajus a sa sumidura de seti operajus po is cantieris forestalis. Est un'oportunidadi, mancai po unas cantu de mesis, chi s'amministratzioni comunali ponit a disponimentu gràtzias a sa possibilidadi de gastai centucorantamilas eurus po atendi a is fainas de tàlliu, scirradura, mundadura e aconciamentu de su birdi de sa bidda e de su sartu. Su comunu circat un'operaju autista cun patenti C e unu po pudai, segai linna e scotzinai e atrus cincu operajus genericus. Su traballu at essi de trinta oras a sa cida e po unu tempus cumpriu de sei mesis. Sa sceradura est a incuru de s'Agentzia Sarda po is Polìticas de su Traballu de Igrèsias, chi at a ponni a fai finas una prova de cunformidadi antis de isterri sa lista de is grados. Is cartas po pigai partis a su cuncursu si podint acatai me in su situ de su Comunu de Biddemassajus o a che s'Aspal de Igrèsias. Avisus e a eventus. In Carbònia, a pitzus de is scarraxamentus de is tumbas, s'amministratzioni comunali de Carbònia at aprontau un'atòbiu cun is biventis po oi a merì a is dixiotu oras a che sa sala polifuntzionale a manera de acrarai sa chistioni e torrai scera a is preguntas de is chi ant a pigai parti. Ddoi ant essi totus is cunsiglieris comunali puru. In Sant'Antiogu apròlliat su fèstival de literadura po piciocus Tutte storie voglio l'erba delle stelle, racconti, visioni e libri dei desideri. Lòmpiu a sa de trexi bessidas, est una ressigna a incuru de sa libreria Tutte storie e cuncordada in paris cun su scritori Bruno Tognoli. Su fèstival at essi incarau a s'argomentu de is disìgius e s'at a sbodicai intre atòbius, laboratòrius, ispetàculus, contus e atras atividadis. Su primìnciu est po cenàbura cincu de su mesi de ladàmini a is noi oras de mengianu me in sa libreria de Pratza De Gasperi. Gràtzias po scioberai Noas, si torraus a intendi luegus a sa matessi ora sempri innoi. Ariosu.